بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يظلم مثقال ذرة، وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. Jawmiraawo wi'i: Inna Allaha, Allah, la yazlimu, o toonyataa, ahadan, gooto, mithqala, ko fotata, wazna, ko niijata, zarratin, gabbel zarra. Allah toonyataako ahadan, no toonyannde man nde foti fuu, no nde famɗiri fuu. Waato no nde famɗiri fuu. Asgara, ɓurɗum famɗuki, namlatin, hondorde. Bi an yanqusaha min hasanatihi. O naqqisa ngel haa nder kuuɗe maako booɗɗe. Waato o toonyataa no toonyannde man wa'i fuu, koo daa toonyannde man yottay gabbel zarra. O ustantaa goɗɗo kuuɗe maako booɗɗe, koo daa fodde gabbel zarra, o ustantaa ma haa nder kuuɗe ma booɗɗe ɗe. O ɓeddantaa ma dow kalluɗe boo, no geddal man famɗiri fuu, koo daa ngal yottay gabbel zarra. O hoo'ataako ngal, o ɓeddana ma haa dow kuuɗe ma kalluɗe. Boongal deydey fodde nde a huuwi booɗɗe, to o yiɗi o sowa boongal man. Kallungal boo, to o yiɗi o yaafa ngal. To kanjum o wi'i haa ɗo, Allah toonyataa geddal man no ngal famɗiri fuu, koo daa kangal ɓuri famɗuki di fondorde. An yanqusaha min hasanatihi. O ustataako ngal, waato iggoy booɗɗi maako. Aw yazidaha fi sayyi'atihi, ko o hoo'a bana fodde gabbel zarra, o ɓeddana goɗɗo haa kalluɗe maako. O wattaa non. Wa in takuni zarratu hasanatan, gabbel zarra, ko ɓurngel famɗuki haa ko Allah tagi fuu, kangel ɓuri famɗugo. Hakkingel famɗi ma, a nesataako a yi'a ngel to ngel ɗon haa leddi. Sey to a ɓaditi booɗɗum, sey to a ɗon mari mbelndi gite masin, nden a yi'a ngel. To ko ba maagel, o ustantaa ma haa kuuɗe ma booɗɗe. Ko bana maagel, o ɓeddantaa ma haa kalluɗe. To ni gabbel zarra laatake haa nder kuuɗe ma ɗum kuugal boongal, min muminin, iggoy muminiijo. Jawmu tafsiru wi'i, wa fi qira'atin bir raf'i, in takun hasanatun, fa kana, nden ka tammatun, tammuujo, To ni gabbel zarra man ngel lattake nder kuuɗe ma boɗɗe, yuda'ifha, Allah sey sowana ma gabbel man ɓurngel famɗuki iggo e gabbel zarra man ɗo, o sowana ma ngel min ashrin, daga 10. Jawmu tafsiru wi, daga 10 ila akthara, haa ko ɓuri, min sab'i mi'atin, iggo e 700. Wa fi qira'atin, wari haa qira'a feere, yuba'ifuha. Ɗo ka yuba'ifuha naane kam, ɗo bo yuba'ifuha bit tashdidi. Abdullah ibn Mas'udin filli hadisewol ngol fassiri aya kaɗo. O wi: "Yu'ta bil abdi yawmal qiyama, fa yunadi al munadi." Maccuɗo tammi waddeego to darngal dari, sey ɓe nana malaa'ikaajo ɗo ƴewna, ala ru'usil awwalina wal akhirina. Haa darorɗe darngal man fuu malaa'ikaajo ƴewnata. O wi'a: "Ya fulanu ibnu fulanin, ya ɓii waane, ɓii waane, taanu waane. Man kana lahu haqqun falyati ila haqqihi." To darngal dari, takle mofti man ɗo, sey Allah waɗa malaa'ika'en ƴewna goɗɗo nder dariiɓe haa darngal man ɗo. Allah waɗa malaa'ikaajo ƴewna gooto, o ƴewnira mo be innde maako: "Ya waane, ɓii waane." To o nooti, sey Allah wi'a malaa'ikaajo wolwana ko dari haa darorɗe darngal ɗo fuu. To woodi mo tokkata mo huunde feere, wara jaɓa haqqe muuɗum hannde. To woodi mo tokkata mo, wara jaɓa. To wakkati man ɗo, walaa baaba, walaa haala ɓiɗɗo, walaa haala debbo, ɓinngel ngel ɗo kangel a ɓuri no yiɗugo, baaba ma an on o ɓuri yiɗugo, debbo o ɗo kanko a ɓuri yiɗugo, walaa, ko moy yahan tan ngam jaɓa haqqe muuɗum hannde kam, hakkin hulnaago nyalawmaare man. To ɓe wari, ko moy sey hokke haqqe muuɗum. Allah wi'a on man ƴewnaaɗo go, ngam man hokkutu ko moy toonyannde nde a toonyi ɗum, yoɓu ko moy hannde kam. Deydey ɓe tokkata ma ɗo, ɓe fuu maɓɓe, yoɓu ɓe. Sey o wi'a: "Ay Rabbi, ya Allah am, wa min ayna, wa qad zahabati dunya." Allah am, no mi yoɓirta ɓe? Duniyaaru be hoore maaru ma ndu timmi. Hannde haa darngal on mi woni. No mi yoɓirta ɓe? Be ɗume mi yoɓirta ɓe? Fa yaqulu Allahu, sey Allah wi'a lil mala'ikati: "Unzuru a'malahu saliha." Laare kuuɗe maako boɗɗe. Ɗaɓɓite kuuɗe maako boɗɗe ɗo pat, mofte ɗe. Malaa'ika'en sey ɓofta kuuɗe maako boɗɗe go, ɓe waɗa ka yoɓirgo ɓe o toonyi man. O huɗino o, o nyaami neɗɗaaku o, o zambi o, o wujji o, ɓe fuu maɓɓe ɓe waran nyande man. Nyande dinaaru be dirhamu, nyande ceede nafataako. Hannde ka sey kuuɗe ma boɗɗe ɗe a huuwi. Malaa'ika'en sey hoo'a kuuɗe maako boɗɗe go pat ɓe yoɓa. Ɓe accataa yoɓugo haa sey to toonyandeeji o toonyi himɓe man pat timmi. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, o ɗo ƴewnaaɗo, ɓe hoo'a boɗɗe maako ɓe yoɓa o, o toonyino o, ɓe yoɓa ɗum, o huɗino o, ɓe yoɓa ɗum, o nyaami neɗɗaaku o, ɓe yoɓa, ɓe ɓofta, ɓe ɓofta, ɓe yoɓa haa kuuɗe maako boɗɗe go pat timma, lutta kuugal boongal gootal, kuugal man ma mawnugo maagal bana gabbel zarra. Haa nder ko o huuwi ɗo pat, kuugel ngel ɗo man, kangel on tan luttani mo fa. Kangel go malaa'ika'en waɗa ka woynugo, woodi mo tokkata mo na? Shiru. Woodi mo tokkata mo na? Walaa. Toy goɗɗo tokkoowo mo? Walaa ko o luttidi, sey ndaa kuugal man famɗugo maagal bana gabbel zarra. To woodi mo tokkata mo, wara min yoɓa mo, min hoo'a mo, min yaha min sakkina nder yiite. Boongal ɗo bana gabbel zarra tan luttani mo fa. Kanjum on haɗi malaa'ika'en rondugo sakkina mo nder yiite. To ɓe woyni woyni ni, tokkooɓe pat timmi, walaa ko lutti, sey malaa'ika'en yee'ita kadi jotta ka ɓe ƴewna Jawmiraawo, ɓe wi'a: "Ya Rabbi, toonyandeeji maako ka pat min yoɓi ɗi, kuuɗe maako boɗɗe pat timmi, toonyandeeji maako bo timmi." Allah wi'a: "Walaa kuuɗe maako boɗɗe lutti na?" Ɓe wi'a: "Boongal ka ko gootal luttaay, Allah am, sey kuugel ngel ɗo baangel bana gabbel zarra ɗo, kangel tan lutti. Sey Allah wi'a malaa'ika'en go: "Ba'ifu li abdi, ba'ifu li abdi wa adkhiluhu aljanna bi fadli rahmati." Sey Allah wi'a tunde kuugal maako bongal lutti bana gabbel zarra, sowane mo gabbel zarra ɗo useni, daga 10 haa yaha 700, haa yaha ad'afan kathiratan, sowane mo, hoo'e mo on naada mo aljanna bi fadli rahmati. Kanjum Joomiraawo wi: "Inna Allaha la yazlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifha." To ni kuugal maako bongal ɗo ngal lattake bana gabbel zarra, to yudha'ifha, ko yudha'ifuha, Allah sowan ngal. Min ashrin, daga 10, ila akthara, haa ko ɓuri. Wa yu'ti, Allah ɗo hokka, min ladunhu, heedi jiha maako, min indihi, jawmu tafsiru wi min indihi, ma'al mudha'afati. O ɗo sowana ɓe ajran, mbarjaari, aziman, mawndi. Pamarel ɓurngel famɗugo go, o sowa ngel, o sowa ngel haa peetel go warta kuugal mangal. La yaqdiruhu ahadun. Gooto fuu waawataako irin mbarjaari man. Mbarjaari ɗuuɗndi, mawndi, teddundi, Allah hokkata mo. Kanjum waɗi hadiisol Abu Hurayra, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'i: "Iyyakum wa zanna, fa inna zanna akdhabul hadisi. Wala tahassasu, wala tajassasu, wala tanafasu, wala tahasadu, wala tabagadu, wala tadabaru, wa kunu ibadallahi ikhwanan kama amarakum. Al muslimu akhul muslim, la yazlimuhu wa la yuslimuhu wa la yakhzuluhu wa la yahqiruhu. Al muslimu kullul muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, wa maluhu wa damuhu wa irduhu. Inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum wala a'malikum, walakin yanzuru ila qulubikum." Muttafaqun alayhi. Hadiisol ɗo, Annabiijo wi: "Iyyakum wa zanna." O daayni en, en daaya gikke. A ɗon numa, a ɗon yikka kaza ɗo ɗum kaza on. Huunde to a heɓay a laɓɓini nde, daayi wolwugo dow maare. Haa hadiisol gonngol Annabiijo wi, kala mo yewtata ko o nani fuu, fa huwa ahadul kazibina. Haa nder fewooɓe fuu, kanko on arandeejo. To a ɗon limta fewooɓe ni, fuɗɗir mo tan. Ngam man, iyyakum wa zanna, fa inna zanna akdhabul hadisi. Haa nder pewe pat, gikke on ɓuri wato fewnuki fewre haa nder bolle. Ngam man Annabiijo wi: "Wala tajassasu." Taa on wi'ita sirriiji himɓe. Tajassusu be tahassusu haa ɗo, tajassusu kam a yaha a linya, a wiɗita aybeeji goɗɗo ngam a yecca goɗɗo feere, goɗɗo on leli ma a waɗa. Haramun. Wala tajassasu. Taa wiɗite aybeeji himɓe. Goɗɗo yoɓa ma ceede ngam a yaha a heɓtana mo asiri waane. Taa jaɓu waɗugo non man. Wala tahassasu. Taa wiɗitane ko'e mooɗon bo. Ɗo bo an be hoore ma, a yiɗi a nana aybeeji himɓe. Haa himɓe jooɗi fuu a ɗo heɗita, a nana aybeeji himɓe, heɓa ɓe wi'a waane ɗo walaa ko o anndaa, o anndi taarikaaji himɓe, kala ko a ƴami mo fuu o anndi. To a ƴoni innde waane sey o wi'a, "A, kayya, oɗo kam na min ɗo anndi ndottiijo maako na, oɗo kam na njaaluujo na?" To a ƴoni waane o wi'a, "Waane bo na kaza na?" To a ƴoni waane o wi'a, "Kayya, useni wurtu Allah ɗo kam buuɗaaje meere." To ɗo ɗume waɗi o anndi kuujeeji ɗo? Ngam kanko bo koo ndey aybeeji himɓe tan o haɓdata anndugo. Sey warti kala nde a meemi goɗɗo fuu o anndi aybe maako. To ɗo wallahi ta o yi'a ba o jammini, walaa masiibo ɓuri ɗo. Ngam aybeeji maako ɗo o tammi semtugo nyande Allah suddata aybeeji himɓe fuu. Sey ɗume? To a wi o njaaluujo man himɓe sali bo. To a wi o buuɗaare man, yimɓe sali na o buuɗaare man ɗo huuda be maako bo. E aybeeji ɗi a wi'ani mo, to yimɓe yerday ɗi bo. An a waɗi ɗum, ɗum saali, malaa'ika'en windi ɗum jo'ini, kanko Allah yaafi mo. Darngal to dari, an bo aybeeji ma sey wanga. Ko moye ɓe waddan kuuɗe mum, ɓe fe'ina haa yeeso Allah, Allah wi'a: "Huy ko wooɗay, mi yaafi ma, dillu." Ɓe wadda, ɓe yoɓida deydey ko o toonyi pat ɓe yoɓa, ya lutta gabbel zarra. An to, an kuugal ma ɗaɓɓutugo aybeeji himɓe, to an Allah sowanta ma pamarel warta manga man. To kanjum annabiijo wi: "Wala tajassasu." Taa wiɗite aybeeji himɓe ngam on yecca woɓɓe feere. Wala tahassasu. Taa wiɗite aybeeji himɓe ngam on anda onon man. Wala tanafasu. Taa solane kuuɗe woɓɓe feere bo. Ngam hasadaaku kam sey haa kuuje ɗiɗi tan, ko haa himɓe ɗiɗo tan hasadaaku dagata. Annabiijo wi: "Rajulun atahu Allahu malan fa sullita ala halakatihi." To a yi Allah hokki goɗɗo njawdi, o ɗo halka ndi haa laawol Allah, to a waɗanay mo hasadaaku, a yelan: "Allah am, hokkam irin njawdi ndi a hokki oo ɗo, mi huwan ko ɓuri ko o huwata man." To a yeli ko o mari, amma mbarjaari tan ɓe windanta ma. A waɗani mo hasadaaku, amma hasadaaku man ɗo ɓe windanay ma mbarjaari. A yela ko o mari man ngam a waɗa irin kuuɗe ɗe o huwata man. Ko ma bo rajulun atahu Allahu al-ilma, atahu Allahu al-hikma, Allah hokki mo hikima, hokki mo andal. Fahuwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Atahu Allahu O ɗo hiitira be hikima man ɗo, Allah hokki mo andal, o ɗo jangina ngal, o ɗo hiitira be maagal. To kanko ɗo a yelan ko Allah hokki mo man: "Allah am, hokkam andal irin ngal a hokki waane. Mi waɗan ko ɓuri ko o waɗata." Jotta yelugo ko o hokka ɗo, a waɗani mo hasadaaku, amma hasadaaku man ɓe windanay ma mbarjaari. Ngam a yiɗi a huwa irin kuugal maako. To haa ɗo kuuje ɗiɗi ɗo tan hasadaaku ka dagata. Wala tanafasu, wala tahasadu. Taa yele ko Allah hokki himɓe feere timma. Ko woni hasadaaku kam, an a wala, a yiɗa yi'go goɗɗo feere bo mari. To o mari huunde ni, a ɗo haɓana no a watta himɓe daaya mo, no a watta Allah sankita ko Allah hokki mo man ɗo. Ay jawle waanen ɗo ka Allah hoynu tan ay. Ay ɓe ɗo ka jotta kala mo mari njawdi fuu ɓe wi'a ko'e himɓe o soorata. O ɗo ka o nasti cult ay, ko'e himɓe o soorata. O nasti secret society. O waɗi kaza kaza, ay waane ka liwaaɗu watta to o heɓiri seede ɗo ay. Ɗo ka fuu o ɗo haɓa fa no o watta Allah sankita ko hokki o ɗo man, taa o yi'a njawdi man haa maako. Hasadaaku kenan. O yela ko Allah hokki goɗɗo ɗo pat ɗum halka. Kanko o wala, on man bo taa mara. A wala, taa ko moye mara ma, accu on wallotira. To ngam man annabiijo haɗi, o wi: "Wala tahasadu, taa hasotire. Wala tabagadu." O ɗo tikkana o, o tikkana o. Kanjum ma haramun. Wala tadabaru. O waylita hokka o ɓaawo, o ma waylita hokka o ɓaawo, way ɓe luuri on ɓe woldata fa. Banda ma nder lewru ndu ɗo kam, irin mbarjaariji limta haa nder lewru ndu ɗo, to goɗɗo jaɓi kuungel feere peetel ni, wari heɓi mo, haɗi mo heɓugo mbarjaari ɗo, to kanko kam o rusɓi, o sooyi huunde nde o tammay heɓugo, sey to Allah hoynani mo tan. Ngam to o yii hoore maako hitaande filiti haa lewru suumay ɗo yalti tawi mo, to sey o yetta Allah, o taska. Ko o waɗino ka pat wala ko o waɗi, jotta on o rewata Allah man. Amma dewe ɗe en limti goɗɗo heɓata haa nder suumay ɗo fuu, sey to fa o luuray be goɗɗo faa sey to o way, kala ɓe o luuri be muuɗum bo o yaafotiri be maɓɓe. Nden o heɓa fa. Ngam man kala mo a anndi a luurino be maako on voldataa pat, lewru suumay dari ɗaɓɓutu mo woni pat, to woya a fiyanta mo, to a yahan a tawa mo, waane am useni yaafu. Bana ndotti'en ɓooyma ɗo, kamɓe ka to lewru suumay dari ɗo, jemma ɓe wurtina saare ka pat ɓe mofta ɓe. To en yaafotire kadi, o yaafa o, o yaafa o, o yaafa o, heɓa ko moye botora be lewru man. Annabiijo wi'i, sallallahu alayhi wa sallama, "Man sama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Lewru suumay ɗo, to ni a suumi ndu, doole on sey kuuje ɗiɗi ka tawe fa, imanan wahtisaban. A ɗo nuɗɗini lewru suumay ɗo, ɗo nder ko Allah farliɗini. A ɗo faggitira suumay ma ɗo bo mbarjaari. Maana, Allah mi haɓɓi anniya suumugo lewru ɗo, imanan ngam nuɗɗinki, wahtisaban e faggitorgo lewru man mbarjaari. Allah am, mi ɗo tora ma hokkam mbarjaari haa suumay je mi suumata ngam maaɗa ɗo. Annabiijo wi'i to goɗɗo banni on anniya maako, Allah yaafani mo zunubaaji maako ko o waɗino pat. Gedde pamare ɗo ka pat Allah yaafan ɗe. Mawɗe mawɗe ɗo bo Allah waɗa malaa'ika'en hoyna ɗe, dimbina ɗe. Wato sembe maaje usta ɗe warta ɗe pamare. Nden to lewru suumay dari daga jemmaare arandeere, Allah arta waɗa malaa'ika'en tawon rimɗine himɓe 600,000 yiite. Himɓe 600,000, Allah wi'a malaa'ika'en wurtine inɗe maɓɓe nder nastooɓe yiite, hoore ɓe nder nastooɓe aljanna. Jango bo banni, kala nde hiiri fuu Allah waɗay malaa'ika'en wurtina himɓe 600,000, wurtina inɗe maɓɓe nder nastooɓe hiite, yaara ɓe nder nastooɓe aljanna. Kala nde hiiri fuu haa lewru man timma. To jemmaare ragareere wari haa lewru suumay, kayre ɗo jango julde, jemmaare ragareere man ɗo, Allah wi'a malaa'ika'en fiye lisaafi ɗe, on laara daga lewru ɗo dari haa warugo hande, himɓe ujune noy on mi rimɗini daga to hiite mi naadi ɓe aljanna. Malaa'ika'en fiya, ɓe wi'a kala jemmaare fuu, Allah am, a waɗi min rimɗina himɓe 600,000, dubu. To sey Allah wi'a ɓe to ngam man hande ɗo on ragare lewru Ramadana. Lewru man yaltataako tawa woɓɓe feere. To ngam man mi duŋani on, onon malaa'ika'en, wurtine himɓe 600,000, 600,000, 600,000, haa nde 29, on wurtina ɓe nder nastooɓe yiite, on yaara ɓe aljanna. Mbarjaari ndi ɗo pat fa, sey to a ɗo jam be himɓe fa, nden a heɓa fa. To a jooɗay jam be himɓe, a luuri be o, a luuri be o, a luuri be o, a voldataa be o, a voldataa be o. To malaa'ika'en wari wurtingo innde ma nder nastooɓe yiite, sey Allah wi'a, "A'a, unzuru hadayni hatta yastaliha." Munyane ɓe ɗo ka ɓe luuri ɓe voldataa, sey nyande ɓe narri. Nde ɓe wari ɓe windan innde ma fuu, Allah wi'a malaa'ika'en, "A'a, banda waane be waane ka munyane ɓe." Sey nyande ɓe narri, haa lewru goo timma ɓe narray, wondu bo wara ɓe narray, wondu bo wara ɓe narray. Ɓe ɗo rimɗina himɓe iggoy hiite, ɓe ɗo naada ɓe aljanna, kamɓe ka ɓe walaa nder. Na? To gooto wari ɗaɓɓiti yaafuye ɗo ka timmi, ko a waɗi, ko goɗɗo waɗi ma pat, to wari o wi, "Waane am yaafam ni," to haala timmi, an ka geddol ka timmi, ko a wi a yaafataa mo an, to Allah ka yaafi mo. Naane ma mo a nyayri ka Allah man on, o wari o tori yaafam, a wi a yaafataa, Allah wi'a bisimilla, yahu be a yaafataa man, mi yi'a ko a waawata waɗugo bo. Min ka mi yaafi mo. Ngam man to goɗɗo on o luuri ko a anndi o yaafataa ma, an ka yahu taw mo, toru mo yaafuye. Malaa'ika'en seeday an ka a tori mo yaafuye. Kanjum waɗi Annabiijo wi luural hakkunde julɗo be julɗo pat ta sala nyalɗe tati. Jotta a tawa yimɓe feere fa ɓe keddiraaɓe fa ɓe heddan, amma ɓe voldataa. O fotay liira ko limse ɓikkoy haa dow mahol o ɗo. Walaa haa ɗum ɓuri hallugo ma bana keddu ma, a luura be keddu ma on voldataa. Haa ton ka walaa masiibo ɓuri ɗum. Ngam Annabiijo wi, "Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min." Qalu ya Rasulallah, wa man? Annabiijo huni nde tati, o wi, "Wallahi, waane ɗo o walaa iimaanaaku. Waane ɗo o walaa iimaanaaku. Waane ɗo o walaa iimaanaaku." Sahaabo'en wi, "Annabiijo am, ɗum moy on banni ɗo?" Annabiijo wi, "Goɗɗo on o maayi, keddu maako hisay daga to toonyannde maako. O walaa iimaanu tan kanko kam." A yi'ay kuuɗe ɗe o huuwi go ka pat ngam meere, kuuɗe meere tan na o huuwi. Annabiijo on wi fa, wallahi Jibrilu seeday ɗo wasa mo haala keddu, haa o numi to o maayi Jibrilu ronnay keddu maako fuu ko o mari. Haa o numi fa, to o maayi Jibrilu ronnay keddu maako fuu. Nde o wari haa annabiijo pat, o wi'a, "Hakkilan keddu ma." Nde o wari haa annabiijo pat, o wi'a, "Hakkilan keddu ma." Nde o wari pat, a yi to haa goɗɗo maayi keddu maako hol'inay daga to maako, to kanko kam, hanko hakkunde maako be aljanna ka faw faw. Ngam Allah ɗo mari seedo'en woɓɓe feere haa dow mbeɗu leddi ɗo. Kamɓe on seedo'en Allah ƙarshe. To ɓe seedi ni, Allah wi ko ɓe seedo kanjum o naftirta. Malaa'ika'en ɓe windata kuuɗe meeɗen jemma be naange. Ɓe ɗon. Ɓe ɗo winda kuuɗe boɗɗe, ɓe ɗo winda kalluɗe. Nyande ɓii Aadama maayi, to kuugal maɓɓe timmi dow oo ɗo man. Jotta kam, sey Allah yerɓa malaa'ika'en woɓɓe feere. Jippe le haa mbeɗu leddi ɗo, on yaha haa jeyaaɗo am maayi ɗo. On yaha haa keddu'en maako, on nana ko ɓe wi'ata dow maako. Ndaa ɗereeji maako ka pat wooɗay, malaa'ika'en windi kuuɗe kalluɗe tan o tokki huuwugo. Ɗereeji maako ɗo ɓalwi kirim. Jotta ka o maayi, yehe haa seedo'en am wonɓe haa dow mbeɗu leddi ɗo, on nana ko ɓe wi'ata dow jeyaangel am ɗo. Ngam kamɓe on seedo'en am ƙarshe, ko ɓe wi'i fuu kanjum mi naftirta. Sey malaa'ika'en jippa wakkati ɓii Aadama mayna ɗo, ɓe wara, ɓe heɗita ko keddu'en maako wi'ata. To ɓe wi'i goɗɗo goonga maayi ma, ɓe ɗo winda. Ka goɗɗo goonga, wallahi nafoowo yimɓe, goɗɗo kirki maayi, ɓe winda. Goɗɗo kirki maayi, ɓe winda. Nden bo annabiijo wi, wallahi keddu'en maako ko ɓe nayo tan seedani ma fa a hisi. Malaa'ika'en hoo'a ɗereeji go hootida. To ɓe hoori kuuɗe go, Allah wi'a noy? Ɓe wi'a Allah am, ɓe wi o goɗɗo goonga. Allah wi'a nden ndaa kuuɗe maako bo pat wooɗay. Ngam man ɓe ɗo, ɓe on ƴami keddiraaɓe maako ɗo, kamɓe on seedo'en am. Nden kam, lallay oo ɗo fa o goɗɗo goonga, ko ɓe wi ɗo kanjum on mi naftirta. O goɗɗo goonga man, asee ko o yeddata yam ɗo pat keddu'en maako ka anndaa, to ngam man mi yaafi mo dow haa ko keddu'en maako anndaa ɗo, hoo'e mo naade mo aljanna be ko keddu'en maako wi o goɗɗo goonga man ɗo. Laaru fa, ɗo to a luuri be keddu ma o seedanay ma boɗɗum na? On voldataa, ko ndey a toonyan mo tan, a maaya malaa'ika'en wara dara to na o banda ma, to o nani banni kam, na kanko artata we'utugo daago haa lambatu jooɗa. Mo wari fu ɓiya geddu Allah fasikiijo. Ko ɓe wi man bo kanjum malaa'ika'en man windata fa. Annabiijo wi to ni keddu'en ma nayo seedi dow an ɗo a goɗɗo goonga, to kala ko jeyaaɗo man waɗi pat Allah yaafi kalluɗe maako kam pat. Allah wi'a ɓe ɗo ɓe anndaa on, ngam man nde ɓe anndaa ɓe wi o goɗɗo goonga bo o goɗɗo goonga may mi yaafi mo. To ngam man keddu na huunde on, na goɗɗo on mo a fijirta. Keddu ma kam a haɓda dabare ma be ƴoyre ma pat, a gasna banno, wato a watta pat a sendira be saaro'en ma jam, ɓe ɗo yiɗi ma ɗo, to keddu ma ma a waɗa mo darnde saaro, a haɓda a sendira be maako jam. A yi goɗɗo nde nani hadiisewol ɗo kanko, goɗɗo to maayi ɓe waran ɓe ƴama keddu'en maako. Kanko nde o anndi o wooɗay, nde o wari maayugo man ɗo, o hoo'i ceede, o joomu ceede, o waɗi ka sendugo keddu'en man. O wi ɓe to o maayi, useni ɓe wurta ɓe jooɗa yaasi ɗo, ɓe wi'a o goɗɗo goonga. Dabare. Ɓe wari tan ɓe wurti, ɓe we'iti daage, ɓe ɗo jooɗi, ɓe ɗo woya. Goɗɗo goonga maayi, o kanko waɗanta en kaza, kanko hokkata en kaza, kanko hokkata en kaza, o maynaama. Malaa'ika'en windi hoori o goɗɗo goonga man. Na o goɗɗo goonga na? To ngam man ta a jaɓa a luura be keddu ma kam, no a watta fuu, dabare ma be ƴoyre ma fuu. Ngam man jotta irin ko himɓe watta jotta ɗo, sey himɓe wo'ina. Goɗɗo to maynama, sey a tawa himɓe ɗo mofti ɗo yewta tan, to nder juulurde, o ɗon nder saare, daga ɓe wurtinay mo fa ɓe ɗo yewta gewti maɓɓe, wala ko yaali ɓe. Wakkati man ɗo, to goɗɗo maynama ɗo, hidde ɓe wurtina mo, ɓe ɗo taskana mo ɗo, to on jooɗi yonde saare ɗo, on tokka innugo boɗɗi maako tan. Kala ko on wi fu malaa'ika'en ɗo winda fa. Kala ko on wi fu malaa'ika'en ɗo winda. To on ɗo yewta haalaji nonnon ma, nonnon man tan, kamɓe kam ɓe ɗo winda tan, ɓe umrama ɓe winda ko on wi fu. Ngam man zamanu sahaabo'en, to sahaabojo maynama, to ɓe hoo'i mo hidde ɓe yaha ɓe waɗa mo haa gidan mutuwa, to o goɗɗo boɗɗo ma, kuuɗe maako boɗɗe ɗo tan ɓe limtata, heɓa malaa'ika'en tokka windugo. Abul Aswadi o wi: أتيت المدينة وقد وقع بها مرض وهم يموتون موتا ذريعا. O nasti Madina, o wi wakkati man nyawu waɗi haa Madina, himɓe ɗo maaya masin. Haa nyalɗe tati himɓe 70,000 maayi. O wi nde o nasti Madina go, o yehi o jooɗi kombi Seydina Umar. O ɗo jooɗi be Umar, sey ɓe waddi sahaabojo feere mayna, goɗɗo feere maynama. فأثني خير، فقال عمر: وجبت. ثم مر بأخرى، فأثني خيرا، فقال عمر: وجبت. ثم مر بالثالثة، فأثني شرا، فقال عمر: وجبت. فقلت: يا أمير المؤمنين، ما وجبت؟ قلت: كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أيما مسلم شهد له أربعة بخير أدخله الله الجنة. قلنا: وثلاثة؟ قال: وثلاثة. قلنا: واثنان؟ قال: واثنان. Abul Aswad wi nde o nasti Madina, o jooɗi kombi Seydina Umar, wakkati man o tawi himɓe ɗo maaya haa Madina masin, ɓe ɗo jooɗi, ɓe waddi jana'iza, goɗɗo maynama. Ɓe waɗi ka manugo mo, ɓe wi goɗɗo goonga maayi, goɗɗo goonga maayi. O ɗo jooɗi, sey o wi o nani Umar wi: "Wajabat, wajabat, wajabat." O sottay ton man, ɓe waddi goɗɗo bo, ɓe wi fahin goɗɗo goonga maynama. O nani Seydina Umar wi: "Wajabat, wajabat, wajabat." Ɓe waddi tataɓo, ɓe wi: "Kay, geddo Allah, kastaɗo, goɗɗo kalluɗo, geddo Allah maynama, fasikijo." Umar wi: "Wajabat, wajabat, wajabat." O wi sey o ƴami Amirul Mu'minin, "Ma wajabat? Mo ɓe waddi pat a wi'a wajabat, mo ɓe waddi pat a wi'a, ɗume wajibi?" Seydina Umar wi: "Mi wi banno annabijo wiri, sallallahu alaihi wasallam. Nde ɓe maŋti dow mayɗo goɗɗo feere khayru, annabijo wi wajabat, wajabat, wajabat. Nde ɓe fuɗɗiti ɓe waddi goɗɗo ma ɓe mani mo, o goɗɗo goonga, annabijo wi wajabat, wajabat, wajabat. Nde ɓe fuɗɗiti ɓe waddi goɗɗo bo, goɗɗo kalluɗo, ɓe wolwi, ɓe wi o goɗɗo kalluɗo, geddo Allah, fasikijo, annabijo wi wajabat, wajabat, wajabat." Omar wi: "Min kam, ko annabijo waɗi on mi tokkiti. Annabijo wi, ayyuma muslimin, ko moye julɗo, o maayi, himɓe nayo seedani mo kayru, o goɗɗo goonga, to annabijo wi, adkalahu Allahul janna. Allah naadi mo aljanna tan." To ngam man a waɗa no a watta pat daga keddu'en ma. Kedduɗo, Ibnu Shihabin wi, deydey fuuna ma ɗo ci'e 40, hirna 40, woyla 40, fombina 40. Ɓe ɗo ɓe fuu ɓe keddu'en ma. Ɗo kana hollita a haɓa be wuro fuu tan. Irin ƙauye on feere ɗo ka sali banni man na, feere ka yottay ma. Himɓe 40, 40 haa ende nayi. Ɗo kam, himɓe pat ta toonya ko moye fuu, a jooɗa jam be kala ko moye, heɓa to a maayi, ɓe maŋta ma, ɓe maŋtira ma khayru. To ngam man annabijo wi, "Al muslimu akhul muslim." Julɗo ka ɗum derɗiraawo julɗo. Wala yazlimuhu. La yazlimuhu, ta o toonya mo. Wala yakhzuluhu, ta o mbusta mo. Wala yahqiruhu, ta o yawna mo. Julɗo ka ɗum derɗiraawo ma haa tawi mo pat. Annabijo wi ta toonyu mo, ta accudu mo be mo toonyata mo, ta dujju mo, ta yawnu mo. At-taqwa hahuna. At-taqwa hahuna. At-taqwa hahuna. Annabijo wi kulol Allah ka haa ɗo woni, o ɗo sappa ɓernde maako haa nde tati. المسلم أخو المسلم، المسلم كل المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Ɗo on haqqe julɗo dow julɗo. Harmi a nyaama neɗɗaaku maako, harmi a waanja ƴiiƴam maako, harmi bo a toonya mo. دمه وماله, harmi a meema njawdi maako. كونوا عباد الله إخوانا كما أمركم. Annabiijo wi en pat en laata en deerɗiraaɓe banno en umra. Kala julɗo haa tawi mo pat o deerɗiraawo ma tan. To ɗo kanjum on en umra. Ta a wujja mo, ta a zamba mo, ta a nyaama neɗɗaaku maako, ta a waanja ƴiiƴam maako. To sey Annabiijo wi, "إن الله لا ينظر إلى أجسادكم." Allah laarataako ɓalli mooɗon. A marɗo ɓandu na? A cewɗo na? A juɗɗo na? A dammuɗo na? Pat walaa ko yaali Allah be ɗo kam. A boɗɗo na? A nyidduɗo na? Walaa ko yaali Allah be ɗo kam. إن الله لا ينظر إلى أجسادكم ولا إلى صوركم. O laarataako suuraaji mooɗon bo, وأعمالكم, haa riwaya ɗo o waddi وأعمالكم, be kuuɗe mooɗon fuu, ولكن ينظر إلى قلوبكم. Ɓerɗe mooɗon, waato Allah ka laarata. To ngam man to a hisi ɗiɗo nyawuji ɗiɗo ɗi fuu maaji ɗi itti haa ma, to shikenan an kam Allah hisni ma huunde ɓurnde sembe. لا يغدره أحد، فكيف, noy haalu yaake الكفار heeferɓe, إذا جئنا, nde tawi min waddi, من كل أمة بشهيد. Min waddi kala ummaatoore pat, min waddani nde بشهيد, seedotooɗo, يشهد, o seeda, عليها, dow ummaatoore. O seedana nde بعملها, kuugal maare. وهو نبيها, kanko woni annaboojo maare. وجئنا بك, an bo min waddi ma, ya Muhammadu, شهيدا, a seedotooɗo, على هؤلاء, dow ɓee ɗo himɓe. An bo min waddan kala annaboojo fuu, o seedana himɓe maako. An bo min waddi ma, ya Muhammadu, a seedana ummaatoore maaɗa. Waato, Bukhari filli hadisewol, o wi: حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي المنقري، حدثنا أبو عوانة عن أعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله بن مسعود. عن عبد الله بن مسعود. Abdullah ibn Mas'udin wi: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأ علي. فقال: أقرأ عليك وعليك أنزل؟ Annabiijo wi Abdullah ibn Mas'udin: Useni jannganam Qur'aana mi nana le. Jannganam Qur'aana mi nana. Abdullah ibn Mas'udin wi Annabiijo: Mi janngana ma Qur'aanu, dow maaɗa Qur'aana jippi, a wi'a mi janngana ma Qur'aana? Annabiijo wi: إني أحب أن أسمعه من غيري. Mi yiɗi mi nana Qur'aanuure ɗo haa tanaa am. Mi ɗo jannga, mi ɗo nana ka, amma mi yiɗi mi nana tanaa am on janngi. Abdullahi ibn Mas'udin wi: فقرأت عليه سورة النساء. Sey mi janngani mo Suratun Nisa'i. O janngi, o janngi, o wi: حتى بلغت فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. O janngi haa o yotti dow aaya ɗo fa: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. O janngi Suratun Nisa'i haa o yotti haa ɗo man. Sey o nani Annabiijo wi mo: أمسك، أمسك، أمسك. De'utu, de'utu, daru, daru, daru. Sey o dari. Nde o dari haa neeɓi, a yi'i nder sahaabo'en ɗo pat, walaa mo hoo'i daande Annabiijo bana Abdullahi ibn Mas'udin man. Nde o yotti dow aaya ɗo, Allah ɗo wi'a min waddan kala annaboojo pat, min waddanan mo بشهيد, min waddanan kala ummaatoore fuu بشهيد. Kala ummaatoore fuu min waddan annaboojo maare seeda. An bo annabiijo min waddete a seedana ummaatoore ma. Nde Abdullahi jangi yotti haa aya ɗo, sey annabiijo wi mo, "Amsik, naŋtu, accu jaŋde man, accu jangugo banni." Sey o acci. O ɗo heɗita nde annabiijo wiyata mo o jokka, sey o ɓamti gite maako, wa idha aynahu tazrifani. Nde o ɓamti gite maako, sey o tawi annabiijo ɗo woya. Nyalawmaare nde ɗo, hulniinde bana nde ɗo, Allah ƴoona annabi Nuhu fa. Annabi Nuhu wara, Allah wi'a mo, "Hal ballaghta? A hewti nulal na?" Kanko on awwalu rasulin ba'athahu Allahu ila ahlil ardi. Allah wi'a mo, "A yotti nulal na?" O wi'a, "E, mi yottini." "A yotti nulal?" "Mi yottini." Sey Allah ƴoona ummaatoore maako. "Annabi Nuhu yottini na?" Ɓe wi'a, "Minon kam, ma ja'ana min nazirin." O yottinay. Minon kam walaa wagginoowo warani amin sam, walaa ko o wi amin. Allah ƴama annabi Nuhu, "To jotta kam ndaa yimɓe ma wi a yottinay. Ɓe en seedanta ma?" Sey annabi Nuhu wi'a, "Muhammadu wa ashabuhu. Muhammadun wa ummatuhu." Am Muhammadu be ummaatoore maako. To sey Allah ƴama en, annabi Nuhu yottin na? En pat meeɗen en wi'a, "E, lalle o yottini." To annabiijo wi irin nyalawmaare ba nde ɗo, annaboojo wurta wi'a yottini, yimɓe maako wi'a o yottinay, sey to ɓe ƴami woɓɓe feere nden seedana mo, nyalawmaare nde ɗo nde kulniinde, nyande Allah waddata yam min bo mi seedana ummaatoore am. Kanjum waɗi, wato, woɓɓe feere haa nyalawmaare man ɗo, walaa ko sukli ɓe, walaa ko suklata ɓe, walaa ko daamata ɓe, sey haala Allah tan. Bukhari wi, haddathana Muhammad ibn Abdul Azizi, haddathana Abu Amrin, Hafs ibn Maysara, an Zaid ibn Aslama, an Ata ibn Yasarin, an Abdullah ibn Mas'udin, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, anna unasan fi zamani nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama qalu, "Ya Rasulallah, hal nara rabbana yawmal qiyamah?" Faqala, "Hal tubaruna fi ru'yati shamsi biz-zahira baw'un laysa fiha sahabun?" Qalu, "La." Qala, "Wa hal tubaruna fi ru'yati al-qamari laylatal badri baw'un laysa fiha sahabun?" Qalu, "La." Qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama, "Ma tubaruna fi ru'yati Allahi azza wa jalla illa kama tubaruna ila ahadihima." Abu Sa'id al-Khudri filli hadisewol. O wi haa hadisewol ɗo, sahaabo'en ɓe moftotiri, ɓe tawi annabiijo, ɓe wi mo, "Jotta useni minon ɗo min heɓan yiigo Allah to darngal dari?" Annabiijo wi, "Haa mi ƴama on le, jotta useni to naange fuɗi, nge towi, nge ɗo yayna, walaa duule suddi nge sam, haa nge wari haa caka cak ɗo, useni woodi mo toonyata goɗɗo haa yiigo naange man? Goɗɗo wi'an, useni hey lusuno a ɓilli yam, mi ɗo haɓda yiigo naange?" Sahaabo'en wi, "A'a." Annabiijo wi, "To haa mi ƴama on le, useni to lewru waɗi nyalɗe 14, ndu ɗo yayna, walaa duule sam, goɗɗo foti wiigo goɗɗo toonyi mo haa yiigo lewru ɗo, o wi'a, lusunu useni a hokkam babal haa mi laara lewru?" Sahaabo'en wi, "La." Annabiijo wi, "Innakum ma tubarruna fi ru'yatillahi azza wa jalla." En toonyotirtaako, en ɓiɗotirtaako haa yiigo Allah. Sey to ni goɗɗo toonyan goɗɗo, ɓillan goɗɗo haa yiigo naange to nge wari haa caka ɗum. To a anndi goɗɗo foti toonye, ɓilla ma haa yiigo naange to nge wari caka cak, to nden kam to darngal dari goɗɗo foti ɓille haɗe yiigo Allah man. Haa en jooɗo en pat meeɗen, en tammi yiigo Allah man, en volda be Allah, ko moye voldan be Allah bo. Walaa tarjumanu, walaa fasiroowo. Nde o wolwanta ma pat an ma a nanan nde. En yi'an mo, en woldan be maako. Na ba himɓe feere wi'ata jotta sey doole sey goɗɗo jannga wa idha matal abdu, o ekkita aramre heɓa to o yehi woldugo be malaa'ika'en, o yaha o wolda be Allah o heɓta. A'a, Allah wolwanay ma, o wolwanay ma be wolde nde a nanata. Ko moye nder meeɗen sey to woldi be Allah, yewtidi be Allah, walaa fassiroowo. Hadisol man ngol heɓata ngol timma, wakkati arti ɓilli, sey en darna ɗo. Inchallahu, sey to Allah yaari en jaango, en jokka hadiseeji haala aayaaje ɗiɗi ɗe en janngi ɗo. Ngam man lewru ɗo ɗum lewru mbarjaari, lewru Annabiijo wi ɗum lewru yidotirki, lewru munyal, lewru barkanteeru, lewru teddundu, lewru ndu a wallata yam mi walle, lewru ndu Allah ɓeddanta kala muminiijo fuu risku. O wi nder lewru ɗo Allah ɗo riska kala muminiijo, o talakaajo ko o jaynitiiɗo. A walaa ko a ɗo mari fuu, to a ɗo mari ma Allah ɓeddanay ma risku ma haa nder lewru ɗo. To a walaa bo Allah riskete, sey to ni a heftay ko a torirta man tan. To ngam man lewru ɗo, Annabiijo wi Allah riska en haa nder maaru, Allah risku en risku barkantewu, Allah ɓaŋtan en fitinaaji. Lewru on o wi aran maaru ɗum hinnuye, aran maaru yaafuye, caka maaru hinnuye, ragare maaru bo ɗum lewru on rimɗineeki iggoy hiite. Ngam man Annabiijo wi kala mo sumtini goɗɗo fuu, o maran wato mbarjaariji feere feere nayi. Go'o ni, Allah yaafanay mo zunubaaji maako. Ɗiɗi, Allah rimɗinay daande maako iggoy nastooɓe hiite. Tati, Allah hokkay mo mbarjaari mo o sumtini man. Nayi bo, Allah waɗan o homnotira be Jibrilu jungo be jungo. To goɗɗo homnotiri be malaa'ika to Jibrila jungo be jungo bo, ɓernde maako ɗelman, gonɗi maako ɗuuɗan. Kanjum on moodiɓɓe wi a heftata to waane meeɗi homnirgo be Jibrilu, a yi'an o canji. O nastan to o walaa yurmina himɓe, a yi'a o ɗo yurmina himɓe. Nden to o woodi ko fe'i o woyan bo, gonɗi maako ɗuuɗan. A yi'a to o fuɗɗi woygo o accata, ko ɓe de'itin mo o accataako. To alaama on hollata o ɗo homniri be Jibrilu. To a meeɗi homnirgo be Jibrilu jungo be jungo bo, an ka a hisi duniya be lahira. A tawa goɗɗo kama heɓa o hofniri be Allah, o hofniri be malaa'ika'en fuu. Hofnirgo be Allah bo, kanjum bo na ɗum caɗɗum naane ma. To haa Allah meeɗi yaarugo ma Makka, a yehi Makka, ngam Annabiijo wi to goɗɗo yehi Makka ɗo, to o hebbi Hajarul Aswadi, Hajarul Aswadi ɗo ɗum jungo Allah nyaamo on. To a hebbi Hajarul Aswadi ni, a homniri be Allah. To ngam man a yi a homniri be Allah, a wari a homniri be Jibrilu, a homniri be luttuɗum tagle, a walli tagle, a yiɗi tagle, a wo'ini yaakeeji ma be maɓɓe, mbarjaari tan a ɓoftata haa lewru man ndu timma. Allah waɗu en nder heɓooɓe mbarjaari, Allah jaɓan en kuuɗe meeɗen, Allah waɗu haa ko en wonni, Allah yaafu en, ko en wo'ini bo Allah hokku en mbarjaari. Salaamun aleykum.